Kamatis yan. Tatas. Kamatis. Kamatis yan. Tatas. Kamatis. Tatas. Kamatis. Yan, tatas. Tomato. Hindi yan patatas. Ito. Tomato. Ikaw, what's this? What's this? Calamansi. Spicy. Oh, ito. Tomato. Kamatis. Basa. Ano basa? Basa. Kamatis yan. Basa. Kamatis. Basa. Ayun. Kamatis. Wire. Kamatis yan. Basa. Hindi yan kalabasa. Kanina patatas, ngayon naman kalabasa. Kamatis yan. Wire. Oh, wag na yan, wag na. Wire. Kamatis nga yan. Wire. Kamatis. Yan. Wire. Lemon. The big one is lemon. Big lemon. This one, big lemon. Big lemon. That's tomato. Kamatis. Ayan, napisa ang kamatis. Sabi sa'yo, kamatis yan eh.